كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Владимир Владимирович Путин вай Дала ма даггара де. Удалить, الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Аят юккъера дуй вай? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аят дагна жош вай. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. ДӀаделира. قال هل عسيتم. عسيتم бо, عسى бо, может быть бо, дукха هل عسيتم, может быть, вы бо, санна ду иза. قال هل عسيتم, иза пайхамар вуй, цо элира, هل عسيتم, йиш юй те бо ду иза. Хила йиш юй те, может быть ли так, إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا. Хила йиш юй те, шуна АллахӀо и тӀом бар тӀедиллахь, аша тӀом ца бан, иза хила йиш йолуш шуна дац те? Может, вы не будете сражаться, боху ду иза. أي قال لهم نبيهم. Цаьрга элира церан пайхамаро: لعلكم إذا فرض عليكم القتال مع قائدكم ألا تقاتلوا. Хила йиш ю, АллахӀо шуна тӀом бар, джихӀад тӀедиллахь, шу хьалхаваьлла, шу хьалхаваьлла волчу амирцаний, то есть цуьнцаний, ألا تقاتلوا, тӀом ца бан, وتجبنوا عن القتال معه, шу кхерадала йиш йолуш ду цуьнций тӀом бан, то есть вместе с ним, تجبنوا, трусость, трусить дар, кхеравалар. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Цара элира, иштта аьлла цара: وما لنا, хӀун ду тхуна, хӀун ду тхуна мишад деш, хӀунда бийр бацара оха, боху ду хӀара. وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله, хӀун ду тхуна тӀом ца бан Делан некъахь, оха хӀунда бийр бацара Делан некъахь тӀом, боху ду шуна иза. وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Тхо арадаьхна ма ду тхайн цӀенош чуьра, тхо гена даьхна ма ду, тхайн берашна гена даьхна ма ду тхо, элира цара боху. То есть цхьа а причина яц тхуна тӀом ца бан, по-любому тӀом бан дезаш хьал ду, хӀунда аьлча тхо тхайн цӀера а арадаьхна, тхайн бераш а хьадаьхна тхоьгара. ХӀунда бийр бацара оха тӀом, боху цара. أي ما الذي يمنعنا من قتال أعدائنا؟ ХӀун ду тхуна новкъарло еш, тхан мостагӀашца тӀом бан хӀун ду тхуна новкъарло еш? والحال, хьал муха ду аьлча, أننا قد ظلمنا, тхуна зулам дина ду, فطردنا من أوطاننا, тхайн махкара арадаьхна ду тхо, وسلبت أموالنا, тхан даьхни лачкъийна ду, وأبعدنا عن أولادنا, тхайн берашна гена даьхна ду тхо, хӀунда бийр бацара оха тӀом? وكان العمالقة أخذوا ديارهم وسبوا أولادهم. Ӏамаликъа, великанаш бу шуна, великан ду, цхьа даккхий дегӀамаш долуш нах бу уьш, Ӏамаликъа. Иза Ӏамаликъаш, то есть иза великанша, церан цӀенош хьадаьхнера цаьргара, وسبوا أولادهم, церан бераш захватить динера боху. Цундела ду хӀара боху. КхидӀа ду. فلما كتب عليهم القتال, царна тӀом бар АллахӀа тӀедиллинчу хенахь, تولوا, уьш юхабевлира, إلا قليلا منهم, церах цхьа кӀезиг берш боцуш. والله عليم بالظالمين, АллахӀана бойзу-кх зуламе нах. То есть къемат де дийр ду оха баьхна цара, баккъал шайна уже хьал тӀехӀоьттича, конкретно тӀом бан беза аьлла шайна тӀедеъча, тӀаккха уже юхабевлла цхьа жиммал берш боцуш. أي فلما فرض عليهم القتال, царна фард дина джихӀад тӀедиллинчу хенахь, جبن أكثرهم عن الجهاد, джихӀадах кхерабелира дукхаберш, جبن, то есть струсили. إلا فئة قليلة منهم, церах цхьа кӀезиг йолу группа йоцург, цхьа кӀезиг болу нах боцург. صبروا وثبتوا, собаре хилира уьш, чӀагӀбелира уьш. وهم الذين عبروا النهر وهم الذين عبروا النهر مع طالوت. Уьш бу, ТӀалутца хин тӀехула бевлларш бу уьш боху. То есть نهر ша, река ду, цунна тӀехула бевлларш бу уьш. Цо дуьйцур ду. والله عالم بظلم هؤلاء الناقضين للعهد. АллахӀана хууш ду хӀокхеран зулам, хӀара шаьш дина долу, шаьш делла долу дош кхочуш ца деш болчеран зулам АллахӀана девзаш ду. وهذا شأن الأمم المرفهة. وهذا, то есть хӀара кхерадалар, شأن الأمم المرفهة, шайна дуьнен тӀехь роскошь елла, хаза дахар делла болу нехан хьал ду хӀара боху. تطلب الحرب. Цара тӀом боьху, тӀом бийр бу оха бохуш къамелаш до цара, لإثبات الشجاعة, шайн майралла утвердить дархьама, шайн майралла гайтархьама. فإذا جد الجد, хӀума чӀагӀделла даьлча, чӀагӀлуш долу хӀума чӀагӀделла даьлча, серьёзность чу даьлча, то есть гӀуллакх уже дӀадоладелча, тӀом хӀума дӀадоладелча, جبنوا, уьш кхерало, ومالوا إلى الرفاهية والنعيم, шайн роскоши дӀахьевза уьш, шайн хаза Ӏаре, шайн кӀедалле дӀахьевза уьш боху. То есть тӀом ца бо цара. Иштта даима ма до массо а хенахь цара лелийна хӀума ду и боху. جد الجد боху, جد ша хӀума серьёзный чу дахар боху ду, جد ша серьёзность ю, то есть уже хуьлучу даьлча конкретно хӀума чӀагӀделла дӀахӀоьттича. ТӀаккха зад туху цара. ХӀокхахь «وهم الذين عبروا النهر مع طالوت» бохуш долу хӀума, суна хӀара дополнение юха нийса ца хета, ну, Ӏадуьтур ву иза. «وقال لهم نبيهم». Цаьрга элира церан пайхамаро. То есть, после хӀинца хӀара ю, цо аьлларг дарий, «فلما كتب عليهم القتال», цунна тӀаьхьа догӀуш долу, кхидӀа яц шуна хӀара. То есть, хӀокхахь «فلما كتب عليهم القتال» бохуш дерг, короче, вообще церан конкретно цара динарг дийцина, юха и истори хьаюьйцуш ю вайна. «وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا». Цаьрга церан пайхамаро элира, АллахӀо баккъала шуна ваийтина ТӀалут малика, то есть шуна амир волуш ТӀалут ваийтина шуна, то есть малик веза тхуна бохуш бара-кх уьш. «قالوا», цара элира, «أنى يكون له الملك علينا», муха хир ду цуьнан паччахьалла тхуна тӀехь, «ونحن أحق بالملك منه», тхо цул чӀогӀа хьакъ долуш ма ду иза паччахьаллица. «ولم يؤت سعة من المال», цунна делла а ма дац хьуна, кху даьхни тӀехь паргӀато елла а ма вац, то есть ахча дукха делла, ахча а ма дац цунна, даьхни а ма дац цунна аьлла. «ولم يؤت سعة من المال», سعة шорто ю, то есть ахчанца шорто ма яц цунна делла. То есть къетаг ву иза, ахча а дац цунна, и хӀунда ву паччахь, и хӀунда хӀоттийна бу, реза воцуш хила, шаьш цхьаъ тхуна харжа а баьхна. أي قال لهم نبيهم, церан пайхамаро цаьрга элира: «لقد بعث الله لكم قائدا شجاعا». АллахӀо шуна ваийтина амир, боьрша а волуш, майра а волуш, «ماهرا في فنون الحرب», тӀеман говзаллаш йовзуш волуш, ماهر, умелый бохург ду шуна. «هذا القائد اسمه طالوت», хӀокху амиран цӀе ТӀалут ю. «قالوا», цара элира: «وكيف يكون قائدا وملكا علينا», муха хир ву иза тхан амир? «وهو فقير لا يملك المال», иза къе ма ву, иза ахча дац цуьнан, «الذي يجمع القلوب حوله», даьхни дац цуьнан, шена гонахьа дегнаш вовшахтухуш долу даьхни дац цуьнан аьлла цара. То есть ахчано вовшахтуху нах, ца оьшуш болу нах. Иштта кхеташ хила уьш. «ونحن أغنى منه», тхо цул дукха дехаш ду, «وأحق بالملك», цул хьакъ долуш ду паччахьаллица, «لقوتنا وشجاعتنا», тхайн ницкъ бахьана долуш, тхайн майралла бахьана долуш, иштта къамелаш дина цара. «قال إن الله اصطفاه عليكم». Цо элира, церан пайхамаро элира, АллахӀо и шуна тӀехӀоттийна ву, цо хаьржина ву иза, «وزاده بسطة في العلم والجسم». Цо совваьккхина иза بسطة, шортонца, шорто елла цунна АллахӀо, тенгахь في العلم, Ӏилманца, والجسم, дегӀаца, то есть Ӏилманца шорто елла цунна АллахӀо, дегӀаца елла, то есть онда стаг ву иза. أي أجابهم نبيهم بقوله, АллахӀ церан пайхамаро шен къамелаца ответ делла царна: «إن الله اختاره عليكم», АллахӀо и хаьржина ву шуна, «وهو أعلم بالمصالح منكم», шуна пайде долу хӀумаш шул дуккха гӀоле довзуш ву иза. То есть АллахӀ. «والاعتماد في القيادة على أمرين». ТӀетовжа везаш долу хӀума амираллехь тӀетовжа дезаш долу хӀума ши хӀума ду боху. И шина хӀуманна тӀетовжа дезаш ду. То есть главный хӀума шиъ ду, амир хӀуш вуй, цуьнан шиъ шарт хила дезаш ду боху ду иза. И хӀун ду? سعة المال, سعة العلم, Ӏилма шорта долуш Ӏилма хила дезаш ду цуьнан амире. وقوة الجسم, онда стаг хила везаш ву и боху, онда стаг хила везаш ву и боху. وقد خصه الله منهما, АллахӀо хьахаьржина иза, АллахӀо хьакъастийна иза, и шина хӀуманах بحظ وافر. И шина хӀуманах, то есть Ӏилманах и ондаллехь АллахӀо хьакъастийна иза доккха долу дакъанца, доккха долу дакъанца, то есть конкретно АллахӀо шайна и ши хӀума делла ву иза. وينبغي أن يكون الملك واسع المعرفة قوي البدن. Хила везаш ву-кх амир واسع المعرفة, то есть Ӏилма шорта долуш, قوي البدن, шен дегӀ чӀогӀа долуш. ذا هيبة ووقار. ХӀайбат, почтенный страх боху. ذا هيبة ووقار, то есть ша гича нах жима озалуш, ووقار, достойный волуш, иштта хила везаш ву паччахь боху. لتعظم مكانته في عيون الناس. Цуьнан меттиг, цуьнан степень чӀогӀа хилархьама адамийн бӀаьргаш чохь. То есть иштта хила веза, именно тӀеман хьалха волуш волу амир вуй, ишттаниг валахь нагахь санна. И шиъ хила дезаш, Ӏилма хила деза, ша дегӀ дика чӀогӀа хила веза. Шиннах цхьаъ ца хилча, уже йоккха ца хуьлу. والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. АллахӀо шен паччахьалла, шен амиралла шена лаьачунна ло. АллахӀ واسع عليم, массо а хӀума чулоцуш, хууш ву иза. أي والله جل جلاله, АллахӀ مالك الملك. Иза массо а паччахьаллий паччахь ву, يعطي الملك لمن يشاء. Цо шена лаьачунна и паччахьалла дӀало, دون اعتراض عليه, цхьа а хӀума цунна дуьхьал ца долуш. То есть цхьа а препятствие йоцуш, шена лаьарг до цо боху ду шуна. لأنه سبحانه, хӀунда аьлча иза واسع الفضل, шайн къинхетам, واسع الفضل, шайн къинхетам боккха болуш ву иза, عالم بمن هو أهل للملك فيصطفيه. Цуьнан хаа, мила ву более хьакъ долуш и паччахьаллица, أهل боху, بما هو أهل боху, то есть мила ву хьакъ долуш иза паччахьаллица, فيصطفيه, цо и хьахоржа тӀаккха боху. واسع الفضل бохуш долу хӀума, فضل ша милость боху, къинхетам олу вай, милость, то есть шен ниӀмат далар чӀогӀа долуш ву иза, шорта йолуш ву иза хӀуманна тӀехь. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه. Цаьрга элира церан пайхамаро: إن آية ملكه, и паччахь ву бохуш долу хӀуманна билгало хӀун ю аьлча, то есть цара аьлла хилла цуьнга, и паччахь хилча тхуна цхьа билгало еза, тхуна цхьа аят еза, цхьа знамение еза аьлча, тхоьчу хилла цара, хӀинца тхуна доказательство ца дахьана, цхьа чудо ца хилахь, тхо ца теша бохуш, как обычно, цара даим йийцина-гийцина цара хӀокхахь. ТӀаккха церан пайхамаро цаьрга аьлла, цуьнан паччахь ву аьлла, цуьнан паччахьаллин аят хир ду шуна: أن يأتيكم التابوت، أن يأتيكم التابوت, цхьа сундук йогӀур ю шуна боху, فيه سكينة من ربكم, АллахӀигара паргӀато шен чохь йолуш, وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون. Дисина долу хӀумаш, بقية, остатки боху ду шуна. То есть Муса пайхамарс, ХӀарун пайхамарс дитина долу, цаьршимма дитина долу хӀуманна остаткаш хир ю цу чохь. تحمله الملائكة, то есть и сундук хьайохьуш маликаш хир ду. То есть иштта аят догӀу хир ду шуна аьлла цо цаьрга. طلبوا من نبيهم آية واضحة, цара дийхира шайн пайхамарегара ясный аят дийхира цара, تدل على اصطفاء الله لطالوت, АллахӀо ТӀалут хаьржина бохуш долу хӀуманна тӀе далил долуш, то есть цунна тӀе указывать деш. فقال لهم, цо цаьрга элира: إن علامة ملكه, цуьнан мулкан, цуьнан паччахьаллин билгало хир ю шуна, واصطفاء الله له, АллахӀо и хаьржина билгало хир ю шуна, أن يأتيكم الصندوق, сундукъ йогӀур ю шуьга, то есть сундукъ ю иза, цхьа ящик ю иза. الذي كان يقدمه موسى بين يدي الجيش إذا قاتل الأعداء. Иза, и хӀун ящик ю, Муса пайхамар шен хьалха охьайуьллуш хилла йолу, шайн эскар хьалха охьайуьллуш йолу ящик ю иза, ша шайн мостагӀашца тӀом бечу хенахь, иштта хьалха охьайуьллуш хилла цо иза, тӀом дӀаболабалале. فتسكن إليه نفوس بني إسرائيل. ТӀаккха иза ящикана паргӀатдовлар, и бану Исраил шайн синош паргӀатдовлар боху, то есть тӀом бале хьалха ящик гича, и шайн хьалха гича, чӀогӀа паргӀатдовлар боху уьш. وفي هذا التابوت الطمأنينة, хӀокху сундук чохь паргӀато ю, والوقار, вакъарун бохург тоже достоинство, чӀогӀалла ю цу чохь. وفيه عصا موسى وثيابه, цу чохь Мусан Ӏаса ю, цуьнан духар ду. وبعض الألواح التي كتبت فيها التوراة, цхьадолу алвахьаш ду, алвахь доскаш ду, шен чохь Таврат яздина долу цхьадолу доскаш ду цу чохь боху. يأتيكم هذا التابوت, хӀара табут, хӀара ящик йогӀур ю шуна, تحمله الملائكة, вай маликаш хьайохьуш хир ю иза. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса боху: جاءت الملائكة, тӀаккха маликаш даьхкира, تحمل التابوت, иза ящик йохьуш, بين السماء والأرض, стигална, латтана юккъехь иштта хьайохьуш яра цара иза. حتى وضعته, охьайиллира цара иза, بين يدي طالوت, иза ТӀалутан хьалха охьайиллира цара боху. والناس ينظرون, нах хьоьжуш болуш. Иштта хьалха охьайиллина цара иза. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Баккъалла хӀокху хӀуманна чохь, и табут ягӀарехь, ящик шуна хьалха охьайилларехь аят ду шуна, إن كنتم مؤمنين, шу бусалба нагахь санна далахь, шу Делах тешаш далахь, шу иза хӀуманах тешар ду бохург ду иза. أي في نزول التابوت على هذا الوصف. И ящик охьайоссарехь, على هذا الوصف, то есть хӀокху кепара, то есть маликаш охьайохьуш шуна гуш, иштта охьайоссарехь, لعلامة عظيمة على اصطفاء الله لطالوت. Йоккха хила йолу знамени ма ю, билгало ма ю, АллахӀо и ТӀалут харжарна. ليكون ملكا عليكم, шуна тӀехь паччахь хила, إن كنتم مؤمنين بالله واليوم الآخر, шу нагахь санна Делах, къематдийнах тешаш далахь. فلما فصل طالوت بالجنود. ТӀалут فصل бохург араваьлла бохург ду шуна, шайн городера шайн араваьлла. فلما فصل طالوت بالجنود, шайн эскарца ТӀалут араваьллачу хенахь, قال, цо элира: إن الله مبتليكم بنهر. Цо элира: баккъалла АллахӀо зуьйр ду шу цхьана хица, مبتليكم بنهر, хица. فمن شرب منه فليس مني. Нагахь санна и хи молий аша, шух цхьа малахь, соьца вац иза, то есть соьца тӀом бан гӀур вац иза, суна оьшуш вац и бохург ду иза. ومن لم يطعمه, и ца мелларг, и цхьамма ца малахь, فإنه مني, иза соьца кхидӀа тӀом бан гӀур ву. أراد طالوت أن يختبر الجيش. ТӀалутан лиира шайн эскар испытать дан лиира цунна боху, зе лиира цунна уьш. То есть мух-мухо нах тӀаьхьахӀиттина тӀом бан валлаш вацара иза. فلما خرج به. Шайн эскарца араваьллачу хенахь, وانفصل عن بلده, шайн махкара араваьллачу хенахь, وجاوز الديار, шайн цӀеношна тӀехваьллачу хенахь. وكانوا 80,000, 80 тысяч бара уьш. فيهم المؤمن والمنافق, царна юкъахь муъмин, мунафикъ вара, والشجاع والجبان, царна юкъахь майраниг вара, кхоьруш верг вара. أخذ بهم في طريق قفرة. То есть цо некъ хьалецира, пустынный некъ хьалецира цо боху цо цаьрца. أخذ بهم في طريق قفرة. То есть иза именно испытать бархьама, и цу гӀуллакхана дина хилла цо иза. أخذ بهم боху, цо цаьрца иза дӀавахара, цо цаьрца некъ хьалецира, في طريق قفر боху, ша пустынный боху ду шуна. То есть пустынный цхьа некъ хьалаьцна цига дӀавахара и боху, ша араваьллачу хенахь. لا ظل فيها ولا ماء, цхьа а ӀиндагӀ доцуш я хий доцуш меттиг яра и боху. فأصابهم حر وعطش شديد. Йовхо тӀекхечира царна, хьагал, чӀогӀа йолу хьагал тӀекхечира царна тӀаккха боху. فقال لجنوده, тӀаккха цо элира шайн эскарега: إن الله مختبركم بنهر من ماء. АллахӀа зуьйр ду шу статвалца хинах долу, то есть хи чохь долу речканца АллахӀа зуьйр ду шу, элира цо. فمن شرب من مائه, цуьнан хи мелларг мила валахь, فلا يصحبني في هذه الحرب, суна тӀаьхьа ма хӀоттийла иза хӀокху тӀемехь. То есть иза тӀеме соьца ма войла иза. ومن لم يذقه, и ца мел ӀатӀийнарг, فإنه من جندي, иза сан эскарах ву, الذين سيقاتلون معي, соьца суна уллехӀиттина тӀом бийр болчарах ву иза, элира цо. Ну, цхьа исключение ю. إلا من اغترف غرفة بيده. Кроме этого, бах, и мила ву, من اغترف غرفة بيده, اغترف черпать бохуш, хьайса дуй хи. غرفة, пригоршня, хӀара хӀума غرفة олу хьонах. То есть, иштта цхьа хӀума хьаэцнарг воцург шайн куьйгаца бах. Пригоршня хьаэцнарг воцург. То есть, цхьа Ӏовза иштта хьаэцна, иштта мала мегар ду шуна, кхин мегаш дац шуна, аьлла цо. Даже иза ца дан делла цаьрга. إلا من اغترف غرفة بيده, шен куьйгаца пригоршня хьаэцна, и меллаг воцург, аьлла цо. ХӀунда аьлча шен хьагал дӀа ца яккхича, хӀокху шен гӀийла хьал хир ма ду, хьагал ма ю дӀаяккха езаш. Ну, иза тоьар ю, хьуна тӀом бан тоьар дерг ду цо аьлларг. فشربوا منه إلا قليلا منهم. Хи мелира иза хинах, то есть иштта доцуш полный дӀамелира бисинчара, إلا قليلا منهم, кӀезиг берш боцуш, кӀезиг берш боцуш, массара хи мелира. أي إلا من اغترف قليلا من الماء ليبل عطشه. КӀеззиг хи хьаэцнарг воцург, иза хинах кӀеззиг пригоршня хьаэцнарг воцург, ليبل عطشه, шен хьагал смочить ярхьама, шен хьагал дӀаяккхархьама. فلا حرج عليه, цунна къа хир дац, цхьа проблема яц, иза дан мегар ду шуна, аьлла цо. فشربوا من ماء النهر, иза хи чуьра и хи мелира, وأفرطوا في الشرب, тӀехбевлира и хи маларехьа, إلا قليلا منهم, кӀезиг берш боцуш, صبروا على العطش, صبروا على العطش, иза хьагалана сатуьйхира цара бах. أفرط боху тӀехвалар боху ду шуна. أراد بذلك أن يختبر طاعتهم. И ТӀалутана лиънера иза хӀуманца и шайн эскарийн муьтӀахь хилар, шайн эскарийн хӀокхо бохург дар, хӀокхунна тӀаьхьахӀиттар, и испытать дан лиънера цунна бах, цундела дина дара иза. فمن ظهرت طاعته في ترك الماء علم أنه يصلح لخوض غمار الحرب. Шен муьтӀахь хилар гучудаьлларг, шен муьтӀахь хилар гучудаьлларг и хи мала а ца мелла. Цуьнан хиира, и ТӀалутан хиира, иза мегар волуш вуй, لخوض غمار الحرب. غمار боху пучины боху ду, غمرة غمار. Пучины боху, цхьана хӀуманна юккъе вогӀур боху ду иза. То есть тӀеман пучинаш юй, тӀеман и шортош юй, цу юкъа ваха иза пайде хир вуй, мегар вуй хиира цуьнан бах. خوض цхьана хӀуманна чу вогӀур боху ду. ومن غلبت شهوته وعصى الأمر, шен шахӀват тӀехуладаьлла мила валахь, тӀаккха ТӀалутас дина долу омаран Ӏеса хилларг, فهو في الشدائد, то есть فهو في شدائد الحرب أحرى بالعصيان. ТӀаккха шен шахӀват тӀехуладаьлларг, тӀаккха хӀокхо дина долу омаран Ӏеса хилларг, иза тӀеман халонаш тӀеэцча, أحرى بالعصيان, кхин чӀогӀа герга ву Ӏеса хиларна, кхин чӀогӀа герга ву, аса аьлларг ца дан, иштта кхетта и цунах. ХӀоккхахь في الشدائد бах, في شدائد الحرب аьлча дика хир ду. فلما جاوزه, цо иза, и хи дуй, جاوزه, и хи цо, и хин и тӀехваьллачу хенахь, هو иза, والذين آمنوا معه, цуьнца ийман долу нах а иштта цунна тӀехбевллачу хенахь, قالوا, цара элира: لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Цара элира: ницкъ бац-кх вай тахана Джалутцаний, цуьнан эскарцаний тӀом бан ницкъ бац-кх вай, элира цара. То есть дукха хилла вуьш, хӀорш кӀезиг ма ву до, хи мелларш бисна вай. Иштта аьлла цхьаболчара царна юкъахь. أي فلما اجتاز النهر مع الذين صبروا على العطش. Иза тӀехваьллачу хенахь, иза хина собаречаьрций, и хи ца молуш, сатоьхначаьрций тӀехваьллачу хенахь, ورأوا كثرة عدوهم, царна гинчу хенахь дукхалла, шайн мостагӀий йолу дукхалла царна гинчу хенахь, اعتراهم الخوف, кхерам тӀебеара царна бах, кхерабелира уьш бах, цхьаболуш цхьаберш церах. فقال فريق منهم, церах цхьаболчара элира: لا قدرة لنا على قتال جالوت وجنوده. Тхан вай ницкъ бац кхин Джалутцаний, цуьнан эскарцаний тӀом бан ницкъ бац-кх вай, элира. فنحن قلة وهم كثرة, вай кӀезиг ду, уьш дукха бу. قال الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم، أنهم ملاقو الله. Элира тӀаккха тешаш берш, шаьш АллахӀан дуьхьал гӀур бу бохуш долу хӀуманах теша ма-безза тешаш берш, ийман чӀогӀа дерш, цара элира: كم من فئة قليلة, мел хилла-кх кӀезиг группа, мел хилла, غلبت فئة كثيرة, дукха йолу группа эшош, мел дукха хилла иштта моменташ, аьлла цара. بإذن الله, Делан пурбанца, والله مع الصابرين, АллахӀ собаречаьрца ма ву, элира цара. أي قال المؤمنون الصادقون, бакъ болу муъмин наха элира, الذين يعتقدون بلقاء الله, АллахӀца шаьш дуьхьалкхетарх теша ма-безза тешачара элира, وهم الصفوة من الأتقياء الأبرار, уьш хьахаьржина отборнанаш бу уьш, الصفوة отборнанаш бара уьш, من الأتقياء الأبرار, Делах кхоьруш болуш, АллахӀан безаш болу дикачу нахах отборнанаш бара уьш боху, من أتباع طالوت, ТӀалутан тӀаьхьахӀиттинчарах. ليس النصر عن كثرة العدد. Толам хуьлуш ма бац عن كثرة العدد, количество дукха хиларца толам хуьлуш ма бац аьлла цара. فكثيرا ما غلبت الجماعة القليل, мел дукха хилла-кх, كثيرا ما цхьаьний ду шуна, كثيرا ما мел дукха хилла-кх, эшош кӀезиг йолу жамаӀато, الجماعة الكثيرة, йоккха йолу жамаӀат, بمشيئة الله وعونه, АллахӀан пурбанца, АллахӀан гӀо царний мел дукха хилла-кх иштта хенаш, иштта моменташ боху. فليست العبرة بالكثرة. Тидам бац шуна дукхаллица, дукхаллин тидам бан безаш бац шуна, بل بالشجاعة وقوة الإيمان, амма тидам бан безаш бу шуна майраллина, وقوة الإيمان, ийман чӀогӀа хиларна, то есть чӀогӀа ийман хиларна, цуьнан тидам бан безаш бу. والله مع الصابرين بالحفظ والرعاية, АллахӀ собаречаьрца ву уьш ларбарца, уьш ларбарца, بالحفظ والرعاية. ولما برزوا لجالوت وجنوده, уьш арабевллачу хенахь, то есть برزوا бохург ду, арабевлла бохург ду, царна хьалха дӀахӀиттинчу хенахь уже тӀом бан. ولما برزوا لجالوت وجنوده, и Джалутна, цуьнан эскарна хьалха уьш дӀахӀиттинчу хенахь, قالوا, цара элира: ربنا أفرغ علينا صبرا, хӀай АллахӀ, тхуна тӀеӀаде хьайн собар. ТӀеӀаде бохург ду, тхо собаре де. وثبت أقدامنا, тхан когаш чӀагӀбе, то есть юха ма довлийта тхо. وانصرنا, тхуна гӀо де, على القوم الكافرين, керстанашна дуьхьал тхуна гӀо де, элира цара. أي ولما ظهروا أمام أعدائهم. Уьш дӀахӀиттинчу хенахь шайн мостагӀашна хьалха, جالوت وجنوده, Джалутна, цуьнан эскарна, دعوا الله قائلين, цара АллахӀан доӀа дира, ала олуш: يا ربنا اجعلنا نصبر على ملاقاة أعدائنا, я АллахӀ, тхо собар дечарах де ахь, على ملاقاة أعدائنا, тхайн мостагӀашна дуьхьал кхетарехь. ملاقاة дуьхьал кхетар тӀехь тхо собаре долчарах де ахь. وثبتنا في ميدان الحرب, тхо чӀагӀде ахь тӀом беш йолу меттехь. وانصرنا على الكفرة المجرمين, и гӀо болу и керстанахана дуьхьал тхуна гӀо де ахь, элира цара. فهزموهم بإذن الله, цара уьш эшийра Делан пурбанца. То есть бусалба наха уьш эшийра Делан пурбанца. وقتل داود جالوت. Дауд пайхамаро, хӀокху ицу хенахь пайхамар вац иза, Даудо вийра, Джалут вийра боху. وآتاه الله, то есть и хӀокхахь точка бу, وآتاه الله الملك والحكمة, АллахӀо тӀаккха цул тӀаьхьа цунна паччахьалла делира, والحكمة, цунна, то есть пайхамар вира цунна бохург ду шуна хӀокхахь, то есть мудрость делира цо цунна, пайхамаралла доккха дуьйцуш дерг. وعلمه مما يشاء, шайна лаьаш долу хӀуманах дуккха хӀума Ӏама дира цо цунна боху АллахӀо. أي هزموا أعداءهم بنصر الله وتأييده, цара шайн мостагӀа эшийра АллахӀан гӀонца, АллахӀо шайна гӀо дарца, поддержка ярца. وقتل داود البطل, АллахӀ, Дауд герой ву иза, بطل герой бохург ду ша. Турпал волу Даудо вийра. وكان في ضمن جيش طالوت, и вара среди войска ТӀалута боху, царна юкъахь хилла ву иза. قتل جالوت, то есть وقتل داود البطل قتل جالوت, то есть Джалут вара цо вийнарг. رأس الكفر, куфран корта бара и Джалут боху ицу хенахь. والطغيان, куфран корта бара иза, тӀаккха несправедливостан корта бара иза боху. وأعطى الله داود الملك والنبوة, АллахӀо Даудана елира, паччахьалла делира цо цунна, пайхамаралла делира цо цунна, وعلمه العلم النافع, пайде долу Ӏилма Ӏамийра цо цунна, الذي يسوس به بني إسرائيل, и Ӏилма ду иза, цо цуьнан, цо управлять деш, иза Ӏилманца Бану Исраилаш цо управлять беш. Чекхза яьлла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.